Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аҳауа аҭагылазаашьа бзиахар, амшын ӷба акомета раԥхьатәи аара азгәаҭоуп лаҵарамза 15 рзы. Владислав Арӡынба игәалашәара иазку ашьапылампыл азы атурнир ҳаԥхьаҟа Аҟәа имҩаԥгалахоит. Имҩаԥысит аетнограф Гьаргь Амҷба диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазкыз аҭҵаарадырратә конференциа. Аҳәынҭқарра аҿиараҿы, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русураҿы ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхархәара, уи аганахьала адунеи аҿы аларҵәара зоухьоу алшарақәа рахьтә еиҳа иреиӷьу аҿырԥштәқәа рхархәара. Абарҭ азҵаарақәа ирызкын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба имҩаԥигаз аилацәажәара. Иахьа аҳәынҭқарра ашьақәыргылара азҵаарақәа аныҟоу, хымԥада, иҟоуп приоритет шьаҭа змоу азҵаарақәа, ашәарҭадара, аекономика, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, аха аизҳара азҵаарақәа ҳанрылацәажәо, уи аизҳара уажәтәи аамҭа иашьашәало атехнологиақәа, ахархәагақәа, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы рхы иадырхәо азнеишьақәа, еиуеиԥшым информациатә хархәагақәа, технологиақәа, убарҭ алшарақәа ирымоу, ҳхы ихаҳархәашагьы ҳамоуп, иалаҳгалашагьы ҳамоуп, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы иҳамоуп ауаа, ас еиԥш атехнологиақәа ахархәашьа зҵахьоу, знапы алаку, убарҭ рганахьала ахаҵгылареи аизырҳареи аусқәа ҳалацәажәар сҭахуп. Ижәдыруеит, ара уажә гәыԥ-гәыԥла шәысшом, аха Леуан икоманда еиуеиԥшым инарыгӡахьоу апроектқәа, азнеишьақәа, абри иара азҵаарақәа, ацифровизациа азҵаарақәа, атехнологиа ҿыцқәа, ахархәақәа рызҵаарақәа, Алхас, Аргәын, Бориа, Барцыц, шәкомандақәа иаадырԥшуа алҵшәақәа иаҳбоит, иҳаҳауеит. Убри ахаҵгылара аҳәынҭқарра аганахьала ихаҭаху иахьа ҳалацәажәар сҭахуп, иахьа аҳәынҭқарра ахадара ара иҟоуп, аекономика министр ара дыҟоуп. Еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа абри азҵаараҿы ацхыраара ахаҭаху ҳазыхиоуп, амала иҟаҳҵо аус шьаҭанкыла ҳаизхәыцны, ҳаиҿакны иҟаҳҵар, иаҳа алҵшәа иоуеит ҳәа иазаҳԥхьаӡоит. Иҳамоу ҳресурсқәа усҟак ирацәаӡам, иҳамоу ахәыҷы иашаны, иҭышәынтәаланы аҭыԥ ақәҵароуп. Алҵшәа анаҩс аҳәынҭқарразгьы иҳауразы, аекономиказгьы иҳауразы, абарҭ азҵаарақәа ҳалацәажәап ҳәа сгәы иаанагон. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа гәыԥҩык Ҭырқәтәыла рыҟазаара иацырҵоит. Убас Ҭампыл имҩаԥысит Ҭырқәтәыла иҟоу Урыстәыла аконсул хада Александр Калачови адепутатцәеи реиԥылара. Уи аҿы амилаҭтә хаҿра аиқәырхара иаҵанакуа азҵаатәқәеи арепатриациа апрограммақәа рырҿиареи ирылацәажәон. Иара убас Ҭампыл, Инегиуль, Бурса, Билеџьик, Есқьышьаҳир, Дюзџье рҿы инхо аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәеи дареи еиԥылеит. Араҟа ишьҭыхыз азҵаара хадақәа иреиуан Аԥсны атәылауаҩра иармарианы аиура иаҵанакуа азҵаатәқәа. Гәдоуҭа араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Валентин Ҭраԥшь. Абри азы адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит араион ахада Асҭамыр Аргәын. Валентин Ҭраԥшь Маиҟәаптәи автомобильмҩатә техникум далгахьеит, иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иара абри ахырхарҭала даушьҭымҭоуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы 30 шықәса инарзынаԥшуа аус иухьеит. Аамҭак азы аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциа аиҳабыс дыҟан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп, агәымшәараз амедал ианашьоуп. Аҟәа амаинингтә мыругақәа 49 атехника хьанҭа рыхрыжьит. Очамчыратәи араионтә усӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа инамаданы, астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилаки, аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи рзы аҳәынҭқарратә хеилак аусбарҭеи анагӡаратә ӡбара амаҵзуреи иара убас аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ԥхасҭартәит акриптовалиута арҳаразы амыругақәа. Ари апроцедура мҩаԥган аенергетикеи амазаратә еизыҟазаашьақәеи рҳәынҭқарратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа рыбла ишабоз. Аҳауа аҭагылазаашьа бзиахар, амшын ӷба акомета Аԥсныҟа иаалоит жьҭаарамза нҵәаанӡа. Абри азы аҳәамҭа ҟаиҵеит аинформациатә маҵзура «Спутник» аинтервиу азҭаз Аԥсны амшын ӷба рныҟәара акоммерциатә усқәа рзы адиректор хада ихаҭыԥуаҩ Адамыр Габуниа. Аныҟәашәа ӷәӷәа змоу аӷба раԥхьатәи аара азгәаҭоуп лаҵарамза 15 рзы. Абри арыцхә инаркны мчыбжьык ахь ҩынтә иаалоит, ҩашала, хәашала. Шәачатәи амшын баӷәаза иадҵуеит ашьыжь асааҭ 9 рзы. Аҟәатәи амшын баӷәазаҿы иҟалоит 2 сааҭки бжаки рыла. Лаҵарамза 15 рзы, аплан ишазгәаҭоу, ихацыркхоит Аԥсни Урыстәылеи идызҳәало амшынтә цәаҳәа, амаршрут Шәача, Аҟәа, Шәача. Ари амаршрут ала акомета ҳәа изышьҭоу, иццакуа аӷба ала, даара апассажирцәа рзыҳәан иманшәалоу, ирласны ианыҟоу аӷбала, Шәачантәи Аҟәаҟа ма Аҟәантәи Шәачаҟа унеир улшоит, ауаҩы апассажир днеир илшоит, 2, 2 бжаки сааҭк ирылагӡаны. Шәачантәи идәықәлоит асааҭ 9 рзы, Аҟәа иҟалоит 12 рыбжьы рзы. Аҟәантәи асааҭ 16 рзы, Шәача 7 рыбжа рзы иҟалоит. Мчыбжьык ҩынтә ицоит, иаауеит, аҩашеи ахәашеи рзы абас ишьақәгылоуп аграфик. Аграфик хәыҷык аҽаԥсахар ҟалоит, аха ҭагаланынӡа абри ацәаҳәа аус ауроуп. Насгьы иара аӷба уалацәажәозар, ну, цыԥхь шәара ижәбон, аус ауан, иагьбзианы аус ауан, агәаҭарақәа мҩаԥаҳгеит, 220 пассажир аекипаж алаҵаны иакуеит, даара ибзиоуп, иҿыцуп, 2024 шықәсазы иҭрыжьыз ауп. Ахәԥса 2800 мааҭк иркуеит, аду изыҳәан, ахәыҷқәа рзыҳәан 2520 мааҭ иркуеит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр даҭаан ибеит араионқәа Тҟәарчал, Гал, Очамчыра ақыҭанхамҩақәа рыҟәшақәа иртәу амеханизациатә ҟәшақәа рҭагылазаашьа иахьатәи аамҭазы изеиԥшроу. Тҟәарчал араион Гәыма ақыҭа иҟоу ақыҭанхамҩа амеханизациа аҟәша аҭаарала ихацыркын агәаҭарақәа рымҩаԥгара. Иахьатәи аамҭазы араҟа ацәаӷәара иазыхиоуп атракторқәа хәба. Иахьа нас ари ҳныҟәара зызку абри агәаҭарақәа ирыцаҳҵоит, абри ишазыхиоу ацәаӷәара, нас ишазыхиоу ҳМТС-қәа ирыгу-ирыбзоу, нас абри аҭҵаара ҳаҿуп. Ара нас Гәыма рқыҭ, уажәы ҳахьыҟоу, Тҟәарчал МТС ааны ацәаӷәатә тракторқәа иҳаԥхьаӡо ирымоуп, жәтракторк ыҟоуп, нас иара зынӡакыс иаҵанакуа, аха урҭ рҟынтәи иҟоуп, нас ақәра змоу атракторқәа рацәоуп, аус зуа иахьатәиала азыҳәан ирымоуп хәба, ацәаӷәара иаҿуп, нас уи ара ижәбаӡом, избанзар, нас ацәаӷәара иаҟәыхны иаҳзаамгаӡеит, амшқәа шыҟоу ала, нас аҭыԥқәа раны аусура иаҿуп. Иҟоуп атракторқәа еиқәшәам, ахәҭақәак зго, дара убарҭгьы шааиқәдыршәалак аусура иҭыҵуеит. Иазгәаҭатәуп амшцәгьақәа ирыхҟьаны сынтәа ацәаӷәара маҷк ишыгәҩанхаз. Агәаҭарақәа ирыцҵо Гал араион амашьына-техникатә станциа иаҭааит. Араҟа еиқәыршәаны ирымоуп ацәаӷәага тракторқәа фба. Положение у нас насчёт техника у нас всего 16 числится, из 16 все в рабочем состоянии, работаем, вышли на работу. Ну, погодные условия не дают нам сейчас, правда, но стараемся работать и тихо-тихо поднимаемся. В данное время уже где-то до 40 гектаров сейчас уже то, что вспахано на сегодняшний день. Ну, погодные условия не дают, действительно. Сейчас, наверное, пойдут. Насчёт запчастей, министерство нас помогает, сельского хозяйства, мы сейчас заявки сделали, наверное, завезут. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр убасгьы дымҩахыҵит Гал араион анапхгарахь, араҟа араион аҿы имҩаԥгатәу ақыҭанхамҩатә усқәа ирылацәажәан. Естественно, у всех будет направлен взор именно на сельское хозяйство. Так как Гальский район, Очамчирский район, Гудаутский район являются аграрными, мы готовы помочь вам во всём том, чем мы можем это сделать. Вот. И приятно, что я изначально невооружённым глазом видно, что управление сельского хозяйства, наш МТС, у них хорошее взаимодействие, друг друга понимают, знают, моментально друг друга видят, слышат, и это очень приятно, отрадно видеть. Гал араион аҿы иааидкыланы 200 гектар амхурсҭақәа ыҟоуп, 50 гектар цәаӷәоуп иахьазы. Ус атехника ҳамоуп, ахын хәыҷык абылтәы азыҳәаны, абылтәы аума иаԥсоуп, нас 90 мааҭ иаԥсоуп, арагьы нас иаазам, Очамчыра ҳцаны иааганы, дара МТС аагьы уиаҟарагьы авозможность рымамзар ҟалоит, дара на хозрасчёт иоуп, атракторқәагьы дара хәыҷык адгьыл цәаакын, ус ирцәаӷәақәозгьы иоуп, ԥыҭк ахамс, частникқәагьы ауп, урҭгьы ирцәаӷәоит. Ус хәыҷы-хәыҷла абас аихьӡара ҳаҿуп. Агәаҭарақәа мҩаԥган Очамчыра араион ақыҭанхамҩа иатәу амеханизациа аҟәша аҿгьы, 2017 шықәса раахыс атехника ҿыц рмоуӡацт араҟа. Ацәаӷәара иазыхиоуп атракторқәа 10. Аҭагылазаашьа убас иоуп, 22 трактор ахьааз араион ан иахьа ацәаӷәара ҳәа аусура иоуишьҭуа атракторқәа, нас, МТС аиҳабы жәтракторк роуп имоу. Урҭгьы, нас, рбал аҵам, амаругақәа иажәуп. Араион аан, нас, аҭагылазаашьа убас иоуп, иахьа 60 гектар роуп ицәаӷәо. Уи иара атракторқәа ирхымҟьозаргьы, амш цәгьақәа ирыхҟьоит. Хәыҷык ҳагханы убас аусурақәа мҩаԥаҳгоит. Насгьы абылтәы ахә иацлеит, иара иадырҵо азапчастқәагьы рыхәқәа ҳаракхеит. Абри зегьы нас еиқәыло-еиқәыло, уи иахьакәӡам ианаҟалаз, абарҭ ашықәсқәа инамаданы, абас нас иуҳәартә азы алшоит, хәыҷык аҭагылазаашьа цәгьахеит атракторқәа дара русура аганахьала. Нас ара Очамчыра араион 27 қыҭа еиднакылоит, 1700 гектар ацәаӷәатәы ыҟоуп араион аҿы, нас уи зхатә уҭрақәа рымоу, нас арха дгьылқәа зегьы еилаҵаны, нас ирцәаӷәо 1700 гектар аҟынӡа инеиуеит, аха МТС амчала амҽхак ҭбааны аус аныруаз, 600 гектар рҟынӡа рылшон. 400 гектар рыман иҳаҩсыз ашықәс, уажәы 60 гектар ауп ирымоу макьана азыҳәан ицәаӷәаны. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр иԥылеит Очамчыра араион анапхгара, араҟагьы ишьҭыхын ақыҭанхамҩа иадҳәалоу азҵаарақәа жәпакы. Раԥхьаӡа шәнаргыланы ишәыдысныҳәалар сҭахуп, агәра ганы соуп аҳәынҭқарра ахада ишьҭыхыз азҵаарақәа шынашәыгӡо. Ҳара араион ахьӡала, хаҭала сара сыхьӡала ижәдыруеит, уаанӡагьы аимадара бзианы иҳабжьан ақыҭанхамҩатә аминистрреи ҳареи, ахылаԥшра ду аҳәынҭқарра аминистрра ҳраион иазыруеит, ари нахысгьы аԥхьа ҳусура иацаҳтәартә, аус еицаҳуартә убри алшара ҳамоуп, ҳамч-ҳалша иахьышәҭаху, иахьаҭаху ҳаивагылартә, ус иаҳуртә изы аҭагылазаашьоуп. Ҵыԥх абри апрограмма иоуа инамаданы, Очамчыра араион 164 проект, ус ами иахьынӡасгәалашәо, 164 проект ахаҵгылара азоушьҭын, 66 миллион рҟынӡа аԥара азоушьҭын. Араионқәа рыҟәшақәа ианырхыс, иҟаз аҭагылазаашьа ангәарҭа ашьҭахь, Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Ԥерцхелиа аихшьаала ҟаиҵеит. Иахьа ҳныҟәарақәа хацҳаркит, араионқәа хԥа рҟын ҳаҟан, уаанӡа Аҟәа араион, Гәылрыԥшь араион, иахьа Очамчыра араион, Гал араион, Тҟәарчал араион. Абра ҳахьааиз ақыҭа хадацәа, араион аиҳабыра ҳрацәажәон, асовещаниагьы мҩаԥаҳгеит, ирыгу-ирыбзоу, ҳ-МТС-қәа рахьгьы ҳнеит, ҳахәаԥшит, ҳазларыцхраауа анхаҩцәа. Ааԥынтәи аусурақәа адгьыл иазку, уи нас, ижәдыруеит, амшқәа иҟаз сынтәа, амшқәа ҽеиӡамызт, убри аҟынтә абыржәоуп ианалага аусурақәа, иҟоуп убри аҩыза араионқәа, уажәааноуп ианалаго дара русура, аха иҟоуп уи аҩыза араионқәа уаанӡагьы иалагахьан. Убри аҟынтә даара амшқәа ҳԥырхагахеит, аха иахьа ҳазизлагәаҳҭаз ала, излеилаҳкааз ала, ҳреицәажәара, ҳаимадарагьы бзиан, уаанӡагьы ҭелла ҳаицәажәон. зегь хиоуп аусурақәа рзыҳәан. Атәыла ахада Бадра Гәынба идҵала сынтәа ақыҭа иашықәсны иԥхьаӡоуп, анхацәа рыбзазара аиӷьтәразы аҳәынҭқарра ган рацәала ацхыраара ҟанаҵоит. Ақыҭанхамҩа апроектқәа иҟаз уаанӡа мыҷымкәа иҟаҵаӡам, аус уигьы гәаҳҭоит, нас ҳнеины сынтәатәи ашықәс, убыс иҳәеит Аԥсны Ахада, ақыҭа иашықәсуп ҳәа. Анхаҩцәа иазыԥшуп, убри азҵаарақәа рацәаны иҳарҭеит араион ахадацәа, уаанӡагьы ирыдҵаалон, иахьагьы ирыдҵаалара иаҿуп, абри апроектқәа иҟоу аҳәынҭқарратә программа иҳабанӡанеиуа, иҟаҳҵахьоу. Убыс исҳәоит, ари апроект, аҳәынҭқар ипроект, уаанӡа ақыҭанхамҩа апроектын, уажәы аҳәынҭқар апроектуп ари, Аԥсны Ахада даара азҿлымҳара аиҭоит, абри апроект нагӡахап ҳәа ишахәҭоу еиԥш. Ацхыраара ҟалоит, азапчастқәа аахәара, МТС аарыцхраара ииашаҵәҟьаны иазгәаҭоуп уа 10 миллионк мааҭ. Убри аԥара ишоужьхьоу, убри иаразнак иахәҭоу амаҭәахәқәа ирзаахәаны ирзышахоит аМТС-аа зегьы. Имҩаԥгаз агәаҭарақәа иаадырԥшит араионқәа рҿы ацәаӷәагатә техника аҭагылазаашьа. Иалкаауп зегь раԥхьа иргыланы инагӡатәу аусқәа, ианаамҭоу адгьылқәа рыцәаӷәаразы. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит апрофессор, аҭоурыхҭҵааҩ, аетнограф Гьаргь Амҷба диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазкыз аҭҵаарадырратә конференциа. Аҵарауаа ражәахәқәа рҿы ирзааҭгылон аҭоурыхҭҵааҩ инысымҩеи иеихьӡаратә усумҭақәеи. Аконференциахь ааԥхьара рыман ҳаҭыр зқәыз асасцәа, аҵарауаа, Гьаргь Амҷба ибзиаӡаны дыздыруаз, аус ицзухьаз. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа жәлар рҭоурых аҭҵаара инапы алакын апрофессор, аҭоурыхҭҵааҩ, аетнограф Гьаргь Амиџьба. Иара зымҽхак ҭбааз ҵарауаҩын, ижәлар рбызшәа инҭырҳәцааны идыруан, аԥсуара аганқәа зегьы иара илааӡан. Аԥсуа интеллигенциа ируаӡәкыз Гьаргь Амиџьба ҵарадыррала, уаҩрала инагаз иакәын ҳәа ихцәажәон иара изкны имҩаԥысуаз аконференциаҿы. Даара илагала ӷәӷәоуп. Даара даԥсуа цқьан, даара дуаҩы ӷәӷәан. Ижәлантә рзыҳәан мацара акәымкәа, ижәлар зегьы рзыҳәаны. Даара зысҳәо, иара иааизаҳклак ажәақәа зегьы раԥхьа даара гылазар сҭахуп, избан акәзар, дагьаԥсоуп, дагьаԥсоуп, дагьыӷәӷәоуп, дагьҵарадырҩуп, дагьуаҩ дууп, дагьнагоуп. Адырра ҵаула змаз Гьаргь Амиџьба кавказҭҵааҩык иаҳасабала зегьы дырдыруан ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи аамҭазгьы. Иара дравторын 10 монографиак, 70 ҭҵаарадырратә усумҭақәа инапы иҵиххьан. Иҭоурыхтә усумҭақәа иреиуоуп ашәышықәса бжьаратә аԥсуаа ирызку Қырҭтәылатәи аҩыратә хыҵхырҭақәа, Аԥсны заатәи абжьаратә шәышықәса акультуреи аидеологиеи, аԥсуаа рҽыбӷаҟазара уҳәа егьырҭгьы. Шәҩыла Анцәа иҳаҭәеишьалааит, аха иахьазы Гьаргь Амиџьба дзыԥсахша аҭоурыхҭҵааҩ иԥшаара уадаҩуп. Ҳақла иаҳҳәозар, уи мчылаҵәҟьа зҽеибызҭаз аԥсуа интеллигенциа дыруаӡәкын, ҳзырызгоз, ҳзырԥшӡоз, ҳазлаҽхәоз дреиуан. Ҟазшьала Гьаргь дҭынчшәа дыҟан, аха уи ивала иууамызт, дыџьбаран, амала дтәаны думбар, дгыланы ихы уирбомызт. Уи джәытә арԥысын, жәытә аамысҭан. Аиҩызараҿы акәзар, Гьаргь дԥышәан, даартын, дыгәшаҭаҩын, дгәыбылҩын, чеиџьыкауаҩын. Гьаргь Амиџьба шьҭрала дӷәадатәиин. Кәачаратәи абжьаратә школ даналга, Қарҭ иҵара иациҵоит. Аҭоурыхи археологиеи аетнографиеи ринститут ахырхарҭаҿы идыррақәа ирызирҳауан. Аԥсныҟа даныхынҳәы аамҭазы Аԥсуа институт аҿы аусура далагеит. Аԥсуа ҭҵааратә институт дазааԥсахьан, уи адагьы амилаҭтә университет аҿы алекциақәа дрыԥхьон, убасгьы аҭоурыхи археологиеи аетнографиеи ркафедра деиҳабын, анаҩс аҭоурыхтә факультет дахагылан. Аспирантура сахьҭаз, напхгаҩыс исымаз Новосельцев ижәлан Анатолий Петрович ҳәа, убри ҳанеидтәалаз зны ус иҳәеит: «Шәгәы иалымсын, шәара аԥсуаа абжьаратәи шәышықәса шәҭоурых ҩӡам макьана», иҳәеит. Усҟан 82 рзы ҳәа адунеи иԥсахит Зураб Вианор-иԥа, убри иадҳәалан ауп ишиҳәозгьы. Уа ишәзаанхан ишәымоу, иҳәеит, Жора, Жора ҳәа, Амиџьба просто ихьӡ ижәла имҳәаӡеит. Амиџьба убри шәидгылан, шәхы иашәырхәа, убриоуп абжьаратәи ашәышықәсақәа рҭоурых уаҩҵас иҭҵааны измоу ҳәа абри иҳәахьан, Москва исгәалашәоит. Иахьа илшаз нагӡаны аамҭа иаӡазҭгьы даара иҳахәон, аиаша шәасҳәап. Гьаргь Амиџьба убасгьы деиҭагаҩын, иара аԥсшәа аҟынтәи ақырҭшәахь еиҭеигахьан Нарҭаа репос аӷьырак. Уимоу, аԥсуаа ирызкны ирыҩхьоу ашәҟәқәа реиҳарак аԥсшәахь еиҭеигахьан. Гьаргь Амиџьба иахьа иԥсы ҭаны, иҭҵаарадырратә усумҭақәа ззикуаз иуаажәлар дрылагылазҭгьы, лаҵарамзазы 90 шықәса ихыҵраны дыҟан. Нала Чхинџьариаԥҳа, Давид Ҳашыг, Рада Ӷәынџьиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» 2025 шықәсазтәи русура алкаақәа ҟаҵан. Афонд апартниорцәеи аҩызцәеи адипломқәа ранашьан, иара убас ацхыраара зырҭаз ахәыҷқәа ирызкны идырбан акиносахьа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы афонд «Ашана» аусура алҵшәақәа еихшьаалан. Иалацәажәеит 2025-тәи ашықәсазы афонд инанагӡаз аусура, иара убасгьы агәыҳалалратә еиҿкаара аус ацызуа зегьы иҭабуп ҳәа раҳәан. 2025-тәи ашықәс азын астатистика излаҳнарбо ала, 45 миллион мааҭ инареиҳаны афонд иаланагалеит. Уи иабзоураны ацхыраара рыҭан 92-ҩык ахәыҷқәа. Дара зегьы еиуеиԥшым амедицинатә центрқәа рҿын ахәышәтәыратә курсқәа ирхысит. Еиуеиԥшым амедицинатә центрқәа, Урыстәыла аҳәаақәа мацара акәымкәан, иҵегьы Нхыҵ, насгьы еиуеиԥшым амедицинатә акциақәа мҩаԥаҳгеит, проектк ҳаман ҵыԥх 2025 ашықәс иҭагӡаны, ҳара агәабзиарахьчара аминистрра ацхыраара ҳанаҭон, уи амедицинатә акциақәа, нас аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҳара ацхыраара раҳҭеит 100-ҩык ахәыҷқәа инареиҳаны, еиуеиԥшым ачымазарақәа змоу, уи аневрологиа аганахьалоума, мамзаргьы зымаха, зышьаха зыхьуа, абри ДЦП ҳәа изышьҭоу ачымазара аганахьалоума, еиуеиԥшым ацхыраара раҳҭеит, насгьы аԥхьара лаҳҭеит ахәыҷтәы психиатр, ҵыԥх ҩынтә даҳҭааит. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» иҳаҩсыз ашықәсазы амедицинатә проект «Здоровое поколение» захьӡу аланагалеит. Ас еиԥш иҟоу апроект ацхыраара анаҭоит агәабзиарахьчара аминистрра. Апроект иаҵанакуа ауааԥсыра, Аԥсны иқәынхо ахәыҷқәа еиуеиԥшым ачымазарақәа змоу хәыда-ԥсада ацхыраара роура иаҵанакуеит. Ҳара аԥхьара раҳҭоит аҳақьымцәа, иаҳараӡак Урыстәылеи Ермантәылеи рҟынтәи Аԥсны иаҭаауеит, ҩымчыбжьоума, жәамш роума, убри аамҭа иҭагӡаны раион цыԥхьаӡа ахәыҷқәа хәыда-ԥсада ацхыраара роуеит. Нас уи агәабзиарахьчара аминистрра еиуеиԥшым амедицинатә центрқәеи адгылара ҳарымҭозҭгьы уи аҩыза алшара ҳаурамызт. Агәыҳалалратә фонд акыр шықәса аус ацызуа амасса информациатә хархәагақәа, аҳәынҭқарратә телерадио еилахәыра, Абаза ТВ, Аԥсны Пресс, Спутник рнапхгаҩцәа аҳаҭыртә дипломқәа ранашьан. Дамеи Акшба, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҟны мышьҭабзиала ҳәа иаартын ахәыҷқәа рзын иаԥҵоу ауада. Ари ауадаҿы ахәыҷқәа аҳақьым дҭацәаанӡа изыԥшырц рылшоит. Араҟа иҟоуп ачымазцәа хәыҷқәа ргәалаҟазаара шьҭызхша зегьы. Ауада иагу иабзоу ҟаҵоуп, хәмарга хкыла еиқәыршәоуп, аԥсышәала, урысшәала ашәҟәқәа аԥхьаҩцәа ахәыҷқәа ирзыԥшуп. Ауада аҭыӡқәа ракәзар, ахәыҷқәа еицырдыруа амультфильмқәа рфырхацәа рыла ирԥшӡоуп. Ари апроект аԥшьыргеит Аԥсны акоманда актәи асезон афиналистцәа, уи анагӡарагьы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи Москватәи аобласти жәлар рфронти аиҳабыреи рыцхыраарала иалыршоуп. Убарҭ ирыбзоураны, ҳаицхырааны, араион ахадара даараӡа ацхыраара арҭеит, ахәышәтәырҭа, аҳақьым хада, зегьы ҳаицхырааны, абас еиԥш иҟоу, рацәак, уахәаԥшуазар, биуџьет дук ахҭынҵаны иҟаӡам, аха сгәы иаанагоит, даараӡа хадара злоу проектны иҟалоит, избанзар ари ахәыҷқәа ирызкуп, ари агәабзиара иазкуп, ари агәалаҟазаара бзиара иазкуп. Сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа иргәаԥхап ҳәа, дара ахәыҷқәа рзыҳәан ауп зегь раԥхьаӡа иргыланы изыҟаҵо. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа Аҟәа ақалақь аҟны еиҿаҳкаахьеит, уатәи ауада ахәыҷқәа рзын аус ауеит. Иаарласны Гәдоуҭа араион ахәышәтәырҭаҟны иааҳартраны ҳаҟоуп ас еиԥш иҟоу ауада, иара убас Очамчыра араион, Гал араион ус еиԥш иҟоу апроект азԥхьагәаҭаны иҳамоуп. Ашьапылампыл аганахьала традициала иааиуа аиԥыларақәа иреиуоуп Владислав Арӡынба игәалашәара иазку ашьапылампыл аветеранцәа реиԥылара. Шьҭарнахыс иара даҽа ҩаӡарак шьҭнахуеит. 16 шықәса инеиԥынкыланы ҳтәылаҟны еиҿыркаауеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазку ашьапылампыл азы аветеранцәа рыбжьара аицлабра. Уаанӡа ари атурнир ареспубликатә ҩаӡара акәын иамаз, шьҭарнахыс уи жәларбжьаратәи астатус аҭаны еиҿыркаауеит. Аусмҩаԥгатә аартрахь имҩахыҵит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Ҭарашь Ҳагба, Аҟәа араион ахада Алхас Чаҭанаа, Аахыҵ Уаԥстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Асҭамыр Қациа, Владислав Арӡынба иԥшәма Светлана Џьергениа. Иара убасгьы ауаажәларратә усзуҩцәа. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба атурнир аарту Аԥсны ахада Бадра Гәынба ихьӡала алахәылаҩцәа зегьы дрыдныҳәалеит. Владислав Григорьевич представлял научный мир. Тогда, когда нужно было встать впереди своего многонационального народа, он, оставив своё любимое дело, сделал всё с нашими старшими, чтобы мы сегодня жили в свободной, независимой стране. Молодёжь нашей страны никогда не забудет подвиг наших старших. Амилаҭтә олимпиатә еилак ахада Валери Аршба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Владислав Арӡынба наунагӡа ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари рзыԥхьагылаҩ дуны дшаанхо, еснагь игәалашәара шҳацзаауа. Сколько бы времени ни прошло, пока живёт абхазский народ, наша страна, она будет вечная. Память о Владиславе Григорьевиче Ардзинбе всегда останется в сердцах нас, тех, кто рядом с ним работал, и молодого поколения, которое будет продолжать то великое дело, которое он делал и создавал. Он был лидером не просто государства, он был духовным лидером, который объединил народ Абхазии. И были враги, фашисты, которые хотели уничтожить наш народ, были изгнаны с нашей территории. Ему он создавал фундамент, и все, кто вместе с ним работал, создал фундамент государства, который продолжает и крепко стоит на ногах, и страна движется вперёд. Жәларбжьаратәи атурнир аартра иадҳәаланы еиҿкаан аконцерттә программа. Араҟа иқәгылеит ахәыҷтәы хореографиатә коллективқәа, акәашаратә ансамбль Абазеи адаул асҩцәеи. Сынтәа аицлабра иалахәуп аветеранцәа ркомандақәа фба: Аахыҵ Уаԥстәыла, Ростов, Санкт-Петербург, иара убасгьы Аԥснытәи акомандақәа хԥа. Аринахыс аицлабра аиҿкаара ахахьы иагоит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Уаанӡа ари атурнир Пицунда имҩаԥыргон, иара абри атурнир иаԥшьызгаз, иалагаз Каро Бастанџьан иоуп, ацхыраара ҟаиҵон Алик Минасиан. Абарҭ ауаа даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, еиԥҟьарада абас иахьымҩаԥыргоз, аха убри аҩыза уажәы агәаанагара ҳауеит, насгьы убри аҩыза шьақәҳаргылеит ари атурнир ҳара ҳкомитет имҩаԥыргаларц, избанзар ари ареспубликантә статус ҩаӡара амоуп, насгьы жәларбжьаратәи ҩаӡара амоуп. Аԥснытәи Рубин акоманда акырынтә ари атурнир иаиааихьеит, уи ахәмарҩы Гыд Саӷариа ианиаамҭаз Аҟәатәи Динамои Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет амцабз ркомандақәа дрыланы Аԥсны ачемпионатқәа рыҟны дыхәмаруан. Иахьа иара дызлоу акоманда Рубин Урыстәыла имҩаԥысуа аветеранцәа рыбжьара аицлабрақәа жәпакы ирылахәуп. Ари атурнир Владислав Арӡынба игәалашәара иазкны акыраамҭа ҳалахәуп, аиааирагьы ҳгахьан, аҩбатәи аҭыԥ аанаҳкылахьан, есышықәса ҳалахәуп. Аҷкәынцәа уаанӡа иасқәаз роуп зегьы, аҩныҵҟатәи ачемпионат иалахәқәаз, Урыстәыла иасқәахьаз аҷкәынцәа роуп. Ихыҵ Уаԥстәыла есышықәса иаҳзаауеит, Ростов акоманда, Пятигорск акоманда ӷәӷәан, аха сынтәа урҭ изымааӡеит, ҵыԥх аиааира ргеит ари атурнир имҩаԥысыз. Аицлабра иаҭааз аспортсменцәа атурнир ахә ҳаракны иршьеит, дара ирҳәеит есышықәса еиҳа реиҳа азҿлымҳара аҭаны ишазнеиуа. Не первый раз уже приезжаем на этот турнир. Нам всё очень нравится. Меняется в лучшую сторону и организация. Всё очень нравится, поэтому мы здесь. Наша команда, любительская команда, играем в разных турнирах, в Санкт-Петербурге, в Ленинградской области. В общем, где можно, там и играем. Это нас объединяет. Любим футбол все. Атурнир мҩаԥыслоит хымш, иазгәаҭатәуп атурнир аӡбаразы арахь ааԥхьара шрымаз Урыстәылантәи аӡбаҩцәа. Асида Саӷариаԥҳа, Заур Лев, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аԥшьаша алаҵара 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ҭыԥқәак рҿы уахынла ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Ҽынла амш бзиоуп. Аҳауа аԥхарра 18-23 градус, уахынла 11-16. Амшынӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.